Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад зӕхкусджытӕн цӕттӕ кӕны бирӕ ногдзинӕдтӕ. Гранттӕй уӕлдай ма министрад ахады, цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕ хъӕрмуӕттӕ аразынмӕ разӕнгард кӕной. Ахӕм куыстмӕ нӕ республикӕйы бонӕй-бонмӕ фылдӕр здахынц ӕргом. Цавӕр сты ӕххуысы хуызтӕ ӕмӕ сӕ куыдӕй ис райсӕн, уый базонынмӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Тедеты Ибрагим хъӕрмуаты куыст кӕны цыппар азы. Зайын дзы кӕны пъамидортӕ ӕмӕ джитъритӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ сорттӕ бавзӕрста, йӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинадыл удуӕлдайӕ архайы. Фӕлӕ йын фӕстаг рӕстӕг йӕ продукци балхӕнын кӕй фӕнды, уыдоныл нӕ ӕххӕссы. Ныртӕккӕ мӕм ӕртӕ хъӕрмуаты ис, сӕ иумӕйаг фӕзуат 450 квадратон метры. Ӕмбарын ӕй, пъамидортӕ ӕмӕ мӕм джитъритӕ фаг кӕй нӕй, уый. Ме лхӕнджытӕн се ппӕты сифтонг кӕнын, хъыгагӕн, мӕ бон нӕу. Фӕнды мӕ мӕ хъӕрмуӕтты фӕзуат фӕфылдӕр кӕнын. Уӕд мӕ продукцийы бӕрцыл дӕр бафтид. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ дӕр мӕхи бакъул кодтон, цӕмӕй мын баххуыс кӕной. Мӕ гӕххӕттытӕ грант райсынмӕ бацӕттӕ кодтон. Ныфс мӕ ис, ӕмбӕлгӕ ӕххуысимӕ мӕ куысты фадӕттӕ кӕй фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты, уымӕй. Уыцы ӕххуыс Ибрагимы хуызӕн зӕхкусджытӕн бакӕнын у Мӕрзойты Сосланӕн. Авд азы дӕргъы у италиаг хъӕрмуӕттӕ уадзӕг компани Европрогресс-ы эксклюзивон минӕвар нӕ бӕстӕйы. Уыцы рӕстӕгмӕ хъӕрмуӕттимӕ кусыны сусӕгдзинӕдтӕй алцыдӕр базыдтой, суанг ма сын Сахалины дӕр сты. Дзуапп дӕттынц тӕккӕ нырыккондӕр домӕнтӕн. Ацы хъӕрмуӕтты адӕймаджы бирӕ хъуыддӕгтыл хъуыды кӕнын нал хъӕуы. Температурӕ, уарын ӕмӕ дзы дымгӕйы бӕрӕггӕнӕг прибортӕ лӕууы. Компьютер алцӕмӕ дӕр йӕ цӕст дары. Куы бахъӕуы, уӕд хъӕрмуаты сӕр байгом вӕййы. Дондзӕуӕн къанӕуттӕ дӕр уӕрӕх сты, цӕмӕй мит кӕнӕ къӕвдайы рӕстӕг халсартӕ дӕр хъыгдард ма баййафой. Ахӕм хъӕрмуӕтты садзӕн ис куыд халсартӕ, афтӕ алыхуызон дыргътӕ дӕр. Куыд ӕй уынут, афтӕмӕй джитъритӕ зайын кӕнӕм. Хъӕрмуат уӕлӕмӕ цас бӕрзонддӕр уа, афтӕ дзы тыллӕг фылдӕр ӕрӕмбырдгӕнӕн ис. Канд италиаг компанийы минӕвӕрттӕ не сты, фӕлӕ ма сӕ италиаг хахнывтӕм гӕсгӕ аразынц сӕхӕдӕг дӕр, ӕнӕмӕнг ӕлхӕнджыты домӕнтӕм гӕсгӕ. Цы рӕстӕг кусынц, уӕдмӕ сӕ хъӕрмуӕтты хӕрзхъӕддзинадӕн стыр аргъ скодтой куыд нӕхи республикӕйы, афтӕ сыхаг республикӕты ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Ныр нӕ республикӕйы хойраг ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрады программӕмӕ гӕсгӕ гранттӕ чи райса, уыдонӕн сараздзысты хъӕрмуӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма уыцы куыст хӕрзӕрӕджы кӕнын чи райдыдта, уыдонӕн та сӕ зонындзинӕдтӕ уарздзысты. Стӕй сӕм фыццаг аз се ргом здахдзысты, цалынмӕ сӕ къахыл фидар не слӕууой, уӕдмӕ. Горӕтгӕрон районы администрацийы хъӕууон хӕдзарады хайады разамонӕг Зассеты Ерик куыд зӕгъы, афтӕмӕй зӕхкусджытӕн нӕхи республикӕйӕ ӕххуыс зонын пайдайаг хъуыддаг у. Республикӕ дих ӕрцыдис 2 миллионы парникты куыст чи кӕны, уыцы адӕмӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ районы ӕрӕмбылдтой ӕртӕ лӕджы. Адӕмӕн сӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕнынц, стӕй уынынц республикӕйы тынг хъӕуы томаттӕ дӕр, джитъри дӕр ӕмӕ фылдӕр ласкӕсты ласынц Чечняйӕ, Кабардайӕ. Мӕ тынг хъӕуы мӕ искуыцмӕ рахызтысты цъусгай. Нӕ республикӕйы хойраг ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрад Битарты Вячеславы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сарӕзта конкурс. Кӕй фӕндыдис йӕ тыхтӕ хъӕрмуӕттимӕ куысты бафӕлварын, уыдонӕн бар радтой сӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Сӕрмагонд къамис сын ӕркастис сӕ курдиӕттӕм. Хъӕрмуӕттӕ аразынвӕнд кӕм кӕнынц, уыцы зӕххытӕ дӕр федтой. Адӕмӕн сӕ фылдӕры фӕнды халсартимӕ кусын. Министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй бынӕттон хъӕрмуӕттӕ аразджыты равзӕрстой, цӕмӕй дзы логистикон хӕрдзтӕ уӕвгӕ дӕр ма уа. Афтӕ сӕ рамбылдтой 10 адӕймаджы. Уый тыххӕй райдыдтам дыккаг хатт гӕххӕтты прием. Уырдӕм радтой 12 адӕймаджы. Фыццаджыдӕр сӕ гӕххӕттӕ бӕззынц ӕртӕккӕ. Мӕ Хуыцау фӕнды, ӕртӕккӕ рамбулдзысты иуылдӕр 12. Приоритет фыццаджыдӕр дӕттӕм хъӕуы мидӕг чи цӕры, уыдонӕн. И фӕстӕ афтӕ ма зӕгъдзынӕн, горӕты дӕр чи цӕры, гыццыл горӕтты. Къамис-иу рацыдис цӕхӕрадӕттӕм, ну, кастой сӕм, куыд сӕм зилынц, цы дзы архайынц, цы культурӕтӕ дзы садзынц мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ. Кӕй курдиӕттӕм ӕркастысты, уыдонӕн мӕйы мгъуыдмӕ сараздзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг хъӕрмуӕттӕ. Иннӕ курдиӕттӕм дӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕг министрады хъуамӕ ӕркӕсой. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы хӕрзхъӕд халсарты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн, зӕхкусджыты уавӕртӕ та хуыздӕр кӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.